Apa sekurangnya profesional kita? Apa sekurangnya kepakaran-kepakaran kita? Tapi di mana profesor kepakaran ketika mana tidak bersama-sama, kita tidak akan kemana-mana. Pasal ibadah adalah tonggak kekuatan kita. Dan kita masih belum standar ibadah kita. Itu pasal tuan-tuan. Kalau betul, Anda sebut dengan kawan-kawan, kalau betul BMF ini keluar dari hati, insya Allah akan istiqomah. Tapi kalau BMF ini by Muslim First keluar daripada kemarahan, emosi, benci, tidak akan mungkin kita istiqomah. Anak cakap, kita tunggu dan lihat. Sekarang kita tengah berjalan, jalan terus. Nabi mengajar BMF tuan-tuan seawal minggu yang kedua. Anda bagi tahu dengan tuan-tuan, Nabi mengajar BMF kepada para sahabat seawal minggu yang kedua. Tengok cara mereka berekonomi, tengok cara mereka. Nabi kata apa? Bukan begini cara ekonomi kita, bukan begini cara kita. Jom kita buat sendiri. Pakar ekonominya 3. Sa'ad bin Rabi, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Boleh melingkupkan ekonomi Yahudi, sosial masyarakat Yahudi yang sudah beratus-ratus tahun mereka pegang sekuat-kuatnya. Boleh tombang hanya dalam tempo 3 tahun. Yang Islamnya hanya 15%. Ini namanya muhasabah. Kan begitu, tuan-tuan. 4. Mantap ilmu akidah akhlaknya, ikatkan persaudaraannya, bina kekuatan ibadahnya, mantapkan ekonominya, dan yang kelima, penguasaan politik. Apa caranya? Nabi buat perjanjian. Perjanjiannya namanya Piagam Madinah. Perjanjiannya namanya Perlembagaan Madinah. Dalam bahasa Arabnya perjanjian namanya Dustur Madinah. Ada 47 pasal. Ada 47 undang-undang. 23 pasal mengatur orang Islam pada orang Islam. Dan 20 pasal orang Islam mengatur kepada orang luar Islam. Tapi semua pasal 47 semua menang orang Islam. Mereka walaupun kuat, peratusannya banyak, mereka terpaksa akur dengan apa yang Islam buat. Dan Nabi mengisytiharkan diri, saya menjadi raja, saya menjadi presiden, saya menjadi perdana menteri, saya menjadi sultan, saya menjadi agung yang pertama di Madinah. Mereka terpaksa akur. Islam di sana hanya minoriti saja, tuan-tuan. Dan yang lebih hebatnya lagi, pemimpin-pemimpin Madinah semuanya orang Mekah. Orang Madinah tidak tersinggung, orang Madinah tidak gaduh, tuan-tuan. Nabi memimpin Madinah 5 tahun. Wafat Nabi. Naik Umar. Umar orang Mekah memimpin Abu Bakar. Abu Bakar memimpin Madinah 2 tahun. Abu Bakar wafat, naik Umar. Umar memimpin Madinah 10 tahun. 5 campur 2 campur 10. Umar wafat, naik Utsman. Utsman memimpin Madinah 16 tahun. Utsman wafat, naik Ali. Ali memimpin Madinah 6 tahun. 5, 2, 10, 16, 6. Berapa tu tuan? Ya? Mana dia? 5 campur 2, 7. Campur 10, 17. Campur 16, 32. Campur 6, 38. Ali wafat, naik Muawiyah bin Abu Sufyan 18 tahun. 38 campur 18, 56. Naik wafat Muawiyah, naik Umar bin Abdul Aziz 8 tahun. Barulah orang Madinah ambil. Pernah gaduh ke tak? Marah ke tak? Tak ada. Orang Madinah bodoh ke? Pemimpin semua diserahkan pada orang Mekah. Tapi atas sebab ni beres. Kita je pagi petang siang malam bergaduh je sama sendiri. Macam mana kamu nak ukir rakyat, macam mana kamu nak mikir umat, sedangkan kamu bergaduh sesama sendiri. Nampak tak nampak, tuan-tuan? Kita hanya jadikan mangsa kepada perbalahan orang-orang yang di atas kita. Nih, mari tuan-tuan, Islam ada kekuatan. Di Malaysia kita ada kekuatan dari segi kuantiti, tapi kita belum ada kekuatan dari segi quality. Islam sudah jumlah ada 69,2%, tapi kekuatan kita masih 20% lebih saja, tuan-tuan. Bukan saling menyalahkan masa lalu, bukan kita salahkan orang kafir. Di mana kelemahan kekurangan kita? Ini yang kita kena perbaiki sama-sama, belajar dengan hijrah.
Ada satu hamba Allah. Dia angkat tangan. Ustaz, mana boleh dibanding-bandingkan orang Islam zaman sekarang dengan Islam zaman Nabi? Memanglah zaman Nabi ada wahyu. Allah, nak menung. Perempuan lah. Anak cakap, Kak, kalau kita nak belajar dengan sejarah Islam, nak belajar dengan siapa? Kalau anak sebut Nabi macam ni boleh mendirikan, kita tak boleh mendirikan sebab macam ni. Dia kata, mana boleh dibandingkan? Itu Nabi, Ustaz. Kita ni jauh dari Nabi. Anak jawab, kalau kita tak nak belajar dengan Nabi, nak belajar dengan siapa? Bukankah Quran sebut, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Rasul adalah suri tauladan yang terbaik. Liman kana yarjullah, bagi orang yang nak bertemu Allah, wal yaumil akhir, bagi orang yang nak selamat akhirat, wa dzakarallaha katsira, dan ingatan yang banyak.